Evel-just chom war-lerc'h ar skol, deverioù ouzhpenn, linennoù da gopiañ, je ne parlerai plus breton betek lod betek 200 linenn da skrivañ, setu aze e vije paket bon. Ha chom war-lerc'h ar skol hag ha me 'm eus va mamm din-me memes 'deus lavaret din peogwir e oa e skol 'pad ar brezel aze hag hag pa vez pa vije ar paket e skol e renker chom diverret pa oa couvre-feu ben da c'houde an traoù 'oa ket aes ivez rankout bale da gêr tri gilometrad en noz gant an Alamanted hag all hag all hag all setu 'oan ket kontant quoi hein. Mont d'ar c'horn evel-just war an daoulin war an daoulin war ur reglenn 'm eus bet ivez hag hag ar vugale o semplañ ur reglenn houarn hein ur reglenn karrez aze hag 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 evel-just ya tro ar c'hourt pe tro ar c'hlas skubañ ar c'hlas netaat ar privezioù, ar privezioù les toilettes hein voilà. Unan a zo hag a zo sokiologour e Roazhon eo sociologue Philippe Blanchet e a zo deus a Provañs hag en deus bet skrivet anaout a ran an den hein. E vamm-gozh dezhañ a oa aet d'ar skol e Marseille bon André zo penn-kentañ ar c'hantved diverrañ kant vloaz zo quoi hein quasiment hag p'edo aet da skol ne c'houie nemet provañsal. Hag hag eno neuze 'barzh ar skol-se ar vugale a vije paket o kaozeal provañsal ha binijenn a vije mont da netaat ar chiotoù quoi, ar privezioù. Hag ar re a vije paket div pe deir gwech a ranke netaat ar privezioù gant o zeod. Evit lavaret deoc'h. Hag ne gav ket din e lavarfe geier peogwir memestra ur c'helenner meur n'eus ket, enfin voilà, e vamm-gozh e lavare. Hag evel-just, bon, tout ho peus bet klevet anv diwar-benn an taolioù reglenn war ar bizied, hein, an dra eo na pet ha pet o deus bet, ouh pe taolioù bazh, taolioù botez, voilà, pe chachañ war ar skouarnioù ivez, chachañ war ar blev bihan, fin traoù a seurt-se a c'helle bezañ, ar pinijennoù-se a c'helle bezañ roet gant ar simbol pe hep ar simbol, hein, evel-just peogwir 'oa ket a simbol e pep lec'h. Setu neuze peseurt efed 'neus bet an dra-se.